Good morning to all. Today we are going to discuss some elimination reactions. Already in previous class we discussed some information regarding elimination reactions. What are dehydration? What are dehydrohalogenation? What are dehydrogenation reaction? Like decarboxylation reaction and the Sajoff elimination, Hoffman elimination we discussed. Now today elimination reactions are types we are going to discuss. What are the types of elimination reactions? Elimination reactions are generally, there are E2 mechanism, E2 elimination, E1 elimination, E1CB elimination. E1CB elimination. Now today we are going to discuss what are E2 elimination, E1 elimination, E1CB elimination. E2 is separately I can discuss what are E1, E2 and E1CB. U2 is a bimolecular elimination reaction. Bimolecular elimination reaction. E1 is a unimolecular elimination reaction. Unimolecular elimination reactions. And E1C is a unimolecular via conjugate base. This is a unimolecular via conjugate base. There are three types of elimination reaction. Mostly all are beta elimination. Alpha elimination, very rare case are using, or are beta elimination. Once again, what is the beta elimination? So beta elimination reactions. What are the beta elimination reactions? Are removal of leaving group from alpha carbon and hydrogen from beta carbon. Once again, I repeated this. Removal of hydrogen from beta carbon and leaving group from alpha carbon. Of course, same carbon mein both hydrogen and leaving groups are eliminated. That is called alpha elimination. That is only one thing is possible, alpha elimination. I will tell you alpha elimination, then I go for beta elimination. So this is in brief, elimination reactions are E1 elimination, E2 elimination, E1CB elimination, and this is a beta elimination. What is the beta elimination? Here elimination reactions are, again elimination reaction, already previous class we discussed dehydration, dehydrohalogenation, like decarboxylation, dehydrogenation we discussed. The three types of elimination reactions we have: E2 elimination, E1 elimination, E1CB elimination. E1 is unimolecular elimination reaction, whereas E2 is a bimolecular elimination reaction. E1CB is unimolecular via conjugate base elimination reaction. But beta elimination we discussed in previous class, removal of hydrogen from beta carbon and alpha carbon में leaving group. This is called beta elimination. Now, what is meant by alpha elimination? What is meant by alpha elimination? देखो alpha elimination क्या alpha elimination is? Both groups are removing from the same carbon atom. Both hydrogen and leaving groups are eliminating from same carbon for same atom of the same atom is called alpha elimination. For our kind of information, you see in Riemann-Tiemann reaction, like in Riemann-Tiemann reaction,
in Raymet-Emin reaction, I think you might remember Raymet-Emin reaction. अच्छा, phenol, chloroform, यार alkalic KOH or NaOH, alkalic KOH and NaOH. अच्छा देखो, major compound is nothing but orthohydroxybenzoaldehyde, we call it as salicylaldehyde. This is a major compound. अच्छा, here what is the alpha elimination over here? Alpha elimination over here, formation of carbenes है, formation of carbenes है. देखो, CH, Cl, Cl, this is 3 Cl, right? In the presence of OH minus. अच्छा, here OH is a base, strong base. OH is a strong base. अच्छा, strong base which can abstract the proton. यहाँ से प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट करेगा, यहाँ से प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट करेगा, मतलब हाइड्रोजन गिव्स इलेक्ट्रॉन्स टू कार्बन, गिव बैक इलेक्ट्रॉन कार्बन. दैट मींस Cl, now it carrying negative charge. It carrying negative charge. Plus in the form of water molecule it is eliminated. First we eliminated hydrogen, but then living group is here, fluorine only. Now second step में Cl minus को eliminate करना, because in the form of KCl is byproduct only. So देखो, next step में we have to eliminate Cl minus है, मतलब A positive है, positive and negative is neutral हो गया. So ये बन गया आपका कार्बीन्स है. अच्छा, very rare cases we are using alpha elimination. Here alpha elimination है, this is alpha elimination. So same carbon, from the same carbon, we eliminate hydrogen and we eliminate a fluorine. Same carbon, from the same carbon only, we eliminate hydrogen and fluorine. This is called alpha elimination. But most of the reaction, Sergio rule and Hoffman elimination, even sieve elimination is an example for beta elimination. Now I'm going to discuss beta elimination. So that is, first I go for E2 and compare with the SN2. Substitution ka, and this, what is the major difference between E2 and now I can go for E2 and अच्छा, difference आप देख लीजिए, E2 है, SN2 है. What are E2 है, what is SN2 है? How can you identify whether the given equation is E2 or SN2? अच्छा देखो, E2 और SN2 both are, this is also bimolecular elimination है. अच्छा, this is a bimolecular substitution reaction. Bimolecular substitution reaction, both cases. Here order of reactivity. See here order of reactivity, bimolecular elimination है, bimolecular substitution है. अच्छा, condition here, aprotic solvents are required. अच्छा, here also aprotic solvents है. अच्छा, this is a, here aprotic solvents always stabilize the transition state है. Here transition state is possible. अच्छा, here also transition state is possible. Both cases possible. ठीक है. Now here order of reactivity है, tertiary alkyl halides are more reactive than secondary than primary. अच्छा, SN2 मैकेनिज्म में रिवर्स ऑर्डर है. क्या रिवर्स ऑर्डर है? प्राइमरी ग्रेटर देन सेकेंडरी ग्रेटर देन टेरिशरी. अच्छा, here also strong base is required.
A strong base is required. A strong nucleophile is required. A strong nucleophile is required. Strong nucleophile is required. Nucleophile is required. Acha, here one more important thing is here. Important thing is delta heat is required. अच्छा ये वाला नहीं चाहिए because elimination reactions are endothermic reaction है. These are endothermic reaction है. Endothermic reaction है. Endothermic means high temperature is required है. High temperature required is a delta heat. This is difference आप देख लीजिए. When we can use E1, when you can use SN2. So E2 mechanism में bimolecular है. This is bimolecular, both are case. The only difference this one. अच्छा कंडीशन इज ये पेरीप्लेनर होना चाहिए. कंडीशन है ये. कंडीशन में क्या होना चाहिए? पेरीप्लेनर है. अच्छा पेरीप्लेनर एंटी पेरीप्लेनर होना चाहिए. ग्रुप्स लिविंग ग्रुप्स एंटी पेरीप्लेनर. अच्छा लिविंग ग्रुप शुड बी living group should be anti-periplanar. I can discuss with example. Like once again, these are the difference between E2 and SN2. Then I can go for example with E2 mechanism because SN2 mechanism already discussed in previous classes only. I go for E2 mechanism one example. E2 mechanism one example. तो वन एग्जांपल है E2 मैकेनिज्म. देख लीजिए E2 मैकेनिज्म. अच्छा ये वाला सपोज क्लोरीन है. सपोज क्लोरीन और ब्रोमीन व्हाटएवर में भी. अच्छा इन द प्रेजेंस ऑफ ए स्ट्रांग बेस अल्कालिक KOH व्हाटएवर में भी स्ट्रांग बेस है. अल्कालिक KOH है. अच्छा देखो सेकंड पॉइंट एब्रोडिक सॉल्वेंट्स आर यूज्ड है. एब्रोडिक सॉल्वेंट्स आर यूज्ड है एंड डेल्टा. अच्छा दिस थ्री स्टेप्स शुड बी रिक्वायर्ड. अल्कालिक KOH है, एब्रोडिक सॉल्वेंट्स है, डेल्टा. देखो ये फर्स्ट स्टेप में ट्रांजिशन स्टेट है. both are involved. Alkyl halide rate of reaction depends upon alkyl halide as well as base only. Both react, both in one step में both are involved only. Slow step involving two molecules है, the second order reaction है. So then I can go for in first step in simple mechanism में first step है. First step है, आप देख लीजिए first step है. First step में this is called transition state है. Transition state है, first step है. देखो फर्स्ट स्टेप में कैसा लिखता है मैं, ट्रांजिशन स्टेट है. अच्छा ये लिविंग ग्रुप है. देखो ये लिविंग ग्रुप है, ये लिविंग ग्रुप है. Cl इज लिविंग ग्रुप है, लिविंग ग्रुप है. ऑफ कोर्स here also hydrogen also present over here, hydrogen also present over here. This is a hydrogen also present over here. अच्छा no need to mention. Now first step में बेस अटैक कर रहा है. बेस इज सपोज बेस, here is a base, here is a base है, यहाँ बेस यूज कर रहा है. मैंने बेस यूज किया. अच्छा वो ही मैंने ऐसा बेस यूज कर रहा है, बेस यूज कर रहा है. अच्छा देखो यहाँ से बेस प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट करेगा, यहाँ से प्रोटॉन्स को एब्स्ट्रैक्ट करेगा. मींस ट्रांजिशन स्टेट इज दिस. ट्रांजिशन स्टेट में ये बॉन्ड ब्रेकिंग हो रहा है, बॉन्ड ब्रेकिंग है, बॉन्ड ब्रेकिंग हो रहा है. यहां बॉन्ड मेकिंग, यहां से बॉन्ड मेकिंग है, बॉन्ड मेकिंग है, बॉन्ड मेकिंग है. सो देखो कैसा हो रहा है, कैसा हो रहा है, यहां से देख लीजिए. नाउ ट्रांजिशन स्टेट के बाद में क्या बनेगा, वो OH बाइंड्स, यहां बेस है, यहां बेस है. हाइड्रोजन को निकालेंगे बाहर, मतलब ये बॉन्ड ऐसा आना चाहिए. मींस बिटवीन दिस डबल बॉन्ड है. चलो राइट, आई विल राइट दिस इज अ, अच्छा एक्चुअली इनका बिटवीन डबल बॉन्ड है, क्लोरीन बाहर जाएंगे. अच्छा अल्कीन आएंगे,
यहाँ अल्कीन है. अच्छा, bond breaking, bond making is possibility there. Now these two groups are anti-periplanar, opposite है, 180 bond angle है. This here, this and this are anti-periplanar है, anti-periplanar. So this condition should be satisfied, anti-periplanar होना चाहिए. Now suppose the same molecule, suppose I should write like this, the same molecule I should write like this. अच्छा, here suppose I can write chlorine है. So here I can write chlorine है, here hydrogen है suppose. अच्छा देखो ट्रांजिशन स्टेट में कैसा हो रहा है. ट्रांजिशन स्टेट में सपोज ट्रांजिशन स्टेट में यहां मैंने यूज किया बेस है, यहां बेस है. अच्छा ये भी बेस है, देख लीजिए ये भी बेस है. बाहर निकलेंगे Cl माइनस लिविंग ग्रुप है, दिस इज लिविंग ग्रुप है, दिस इज लिविंग ग्रुप है, दिस इज लिविंग ग्रुप है. अच्छा बेस ऐसा आ रहा है, लिविंग ग्रुप ऐसा जा रहा है. Means between the two bases there should be inter-electronic repulsions. These are not anti-periplanar. These are going for same direction only. Both are. These are not anti-periplanar. So whenever OH is coming this direction and Cl is going this direction, there should be electronic repulsions between this. So electronic repulsions take place. So whenever electron repulsions are taking place, base cannot abstract the proton as easily and compared to previous one. So in E2 mechanism, must and should condition is anti-periplanar होना चाहिए, anti-periplanar होना चाहिए. So conditions है, so E2 mechanism के लिए simple condition है, that I conclude. So aprotic solvents होना चाहिए, base होना चाहिए, strong base होना चाहिए, and compulsory delta होना चाहिए. Transition state is also existed. This is called E2 mechanism. चलो one or two example है, एक और दो example है. एक और दो एग्जाम्पल है, एक और दो एग्जाम्पल है. अच्छा देखो ये मिथाइल है, ये मिथाइल ग्रुप है. अच्छा मैंने ऐसा लिखा यहाँ क्लोरीन ग्रुप है, क्लोरीन ग्रुप है. अच्छा देखो कंडीशंस हियर, कंडीशंस आर गिवन. Conditions are given. Condition number one, base है, strong base है. अच्छा aprotic solvents है, aprotic solvent है. अच्छा followed by delta. What is the major compound? Now see the possibilities. Shall I write like this? Shall I arrange like this? Arrange like this. Now here methyl group is, suppose I am writing methyl group over here, methyl group is over here. That means hydrogen is away from you. That means here representation is hydrogen is away from you, right? Now this is chlorine is like chlorine is away from you, chlorine is away from you. That means here hydrogen is, अच्छा देखो here hydrogen is towards you. Now you have to eliminate hydrogen from beta carbon. This is nothing but CH2. You have to eliminate hydrogen from beta carbon. Now I go for beta carbon के लिए. Now I go for beta carbon है. चलो यहाँ beta carbon है. Beta carbon में के लिए ये एक हाइड्रोजन है, अच्छा ये एक हाइड्रोजन है ऐसा, एंड एक हाइड्रोजन इज लाइक दिस. अच्छा नाउ यू कैन सी बोथ आर सेम डायरेक्शन only, but here different है. One is away, one is towards you. अच्छा these two are means both are away from you. Both are away from you is not anti-periplanar only. But this is suppose this is a beta carbon. देखो this is a beta carbon. This is also beta carbon. But we have to eliminate hydrogen from beta carbon. That is the condition. अच्छा which beta carbon you have to eliminate hydrogen?
from this beta carbon. The reason is from this beta carbon is this is not anti-periplanar. Both are away from you. So this is anti-periplanar means these are opposite direction only. Both are bond angle is 180 only. One is towards you, one away from you. So we have to eliminate hydrogen from this hydrogen, but not this hydrogen. Remember, anti-periplanar hona chahiye. So that's why you can write the correct structure is here. You have to eliminate hydrogen means double bond is migrating over here. This is living group. This is living group. Base ऐसा आ रहा है. अच्छा base ऐसा जा रहा है. अच्छा base and this is going away from it. There is no repulsion zone. Suppose दोनों में यहाँ OH यहाँ है ना. OH means there should be inter-electronic repulsion zone. Anti-periplanar होना चाहिए. So condition यहाँ double bond आना चाहिए. यहाँ double bond है. अच्छा यार see is this is a major compound. This is a major compound. This is a major compound. Okay, don't write like this. Okay, you have to eliminate hydrogen over here. Then double bond should be like this. But some students have doubts, sir. When compared to this is a major according to the hyperconjugation. But even though hyperconjugation, you can calculate hyperconjugation. Hyperconjugation है. This is alpha carbon है. This is alpha carbon है. This is alpha carbon है. Total ये 3 + 2 5 alpha hydrogens are there. अच्छा देखो ये alpha carbon है. ये alpha carbon है. यहाँ वो एक हाइड्रोजन है. ये 2 + 3 only 3 alpha hydrogens are. Most of the students are confusing, sir. If this is a major compound, this is only 3 alpha hydrogens, sir. According to hyperconjugation, this is most stable. No, but conditions should be satisfied होना चाहिए. Anti-periplanar. Otherwise, inter-electronic repulsion. So abstraction of proton is very difficult only. So both leaving group and hydrogen should be anti-periplanar. Then only it is a possibility there, right? So this is an example for E2 mechanism. Shut up. Suppose अच्छा देखो यहाँ मिथाइल है. सपोज यहां भी मिथाइल लिखा. देखो ये Cl ऐसा लिखा मैंने. Cl ऐसा लिखा. Now you can see here. That means hydrogen is away from you, and is also hydrogen away from you. अच्छा, chlorine also away from you, hydrogen also away from you. Both are not anti-periplanar. So for this reaction, there is no E2 reaction. No E2 reaction because anti-periplanar condition not satisfied. Anti-periplanar condition is not satisfied. Not satisfied. So that's why this is neither means it should not undergo E2 reaction, right? This is simple E2. Similarly, I can go compare with SN1 and E1 mechanism, right? Sure, I go for SN1 and E1 mechanism. SN1 E1 mechanism. अच्छा E1 है. अच्छा E1 है. देखो ये SN1 है. What are E1 है? What are SN1? अच्छा E1 के लिए again same unimolecular elimination reaction. अच्छा unimolecular substitution reaction. Unimolecular substitution reaction. अच्छा प्रोटिक सॉल्वेंट्स है. बोथ केस प्रोटिक सॉल्वेंट्स है.
Here also protic solvents हैं, protic solvents हैं. अच्छा, both केस में इंटरमीडिएट कंपाउंड इज कार्बोकैटायन. अच्छा, here carbocation is intermediate. Carbocation is intermediate. अच्छा, here also carbocation is intermediate. Carbocation is intermediate here also. अच्छा, order of reactivity is tertiary. Both cases rearrangement is possibility है. अच्छा, rearrangement is possible. Rearrangement is possible. Here also rearrangement is possible. Rearrangement is possible. Both cases are possible. Now order of reactivity tertiary greater than secondary greater than primary. अच्छा, here also same. Tertiary greater than secondary greater than primary. But here strong base is required. Bulky base, strong base, bulky, generally bulky groups. Strong base are required, but here mild nucleophile is sufficient. Mild nucleophile is sufficient. Okay, one more class I am going to discuss what is the nucleophilicity and basically separate one differentiating. Mild nucleophile is sufficient here. Here strong base is required. Now here delta heat is required. Now इसके लिए heat का जरूरत नहीं substitution के लिए. अच्छा, whenever elimination reactions are endothermic reaction, high temperature favors, means heat is required only in order to eliminate the living groups. So this is a simple E1 SN1 के लिए simple difference है. Then I go for with example, one example. With one example, suppose I go for strong base है, like CH3, CH3, CH2Cl. अच्छा, in the presence of strong base, any strong base है, O minus strong base है, tertiary butoxide है, tertiary butoxide strong base है. अच्छा, conditions है, protic solvents है, अच्छा, protic solvents है and followed by delta. These are the conditions. Protic solvents है followed by delta. अच्छा, देखो फर्स्ट स्टेप में क्या होता है. फर्स्ट स्टेप में only one molecule participating, that's why order of reaction is one first order reaction only both cases में. फर्स्ट में ionization will take place. Ionization impolar solvent में means protic solvents है. Protic solvents में ionization है. कैसा ionization है देखो. CH3, CH3, CH2 plus ionization takes place. Cl minus. अच्छा, this is a primary carbocation है. This is a primary carbocation है. देखो primary carbocation है. अच्छा, there is a chance for rearrangement. अच्छा, देखो 1,2 hydride shift है. 1,2 hydride shift है. There is chance for rearrangement. अच्छा, rearrangement हम देखते हैं rearrangement कैसा है. अच्छा, देखो ये 1 है, A2 है. 1,2 hydride shift है. So CH3, C plus CH3 होगा. Now in the presence of strong base है. In the presence of strong base है. Now देखो in the presence of strong base है. In the presence of strong base है. Like strong base, I can go for strong base is strong base ले लिया मैंने. अच्छा, this is strong base है. अच्छा, extract the proton.
ये which carbon? Beta carbon. अच्छा beta carbon देखो ये alpha ना, ये beta, all three are equivalent beta carbons. So any beta carbon you have to remove hydrogen, you have no problem because all are equivalent one. Otherwise you have to follow Saint-Joseph rule. Highly substitute alkenes are most stable only. Then I go for eliminating hydrogen over here. Eliminating hydrogen over here. Any hydrogen, suppose I go elimination for this, then we get isobutylene. Isobutylene. Just like last step, only difference between SN1 mechanism and E1 mechanism only. A strong base is which can abstract the proton, but here weak mild nucleophile can attack. This is a planar molecule can attack as a front side and back side. So here elimination reactions are favorable. SN1 में substitution reactions are favorable only. Right? चलो. अच्छा, now we see conclusion में जाएंगे. Suppose E1CB. देखो E1CB क्या है? E1CB mechanism. E1CB mechanism. Unimolecular conjugate base mechanism. Unimolecular conjugate base mechanism. Conjugate base mechanism. Unimolecular via conjugate base center. Particularly in this reaction, because E1 में carbocations are intermediate compound. Now here carbanions are intermediate compound. देखो here carbanions are intermediate compound. Carbanions are intermediate compounds. For your kind of information, stability of carbanions है. Stability of carbanions है. Carbanions है primary greater than secondary greater than tertiary. अच्छा, either E1, E2 follows stage of elimination है, but it follows Hoffman elimination. It follows Hoffman elimination. Hoffman's elimination. अच्छा, condition क्या होना चाहिए? Condition क्या होना चाहिए? Leaving group should be poor. अच्छा, leaving group should be poor. Leaving group should be very poor. तो जनरली लिविंग ग्रुप पूर क्या होता है? स्ट्रॉन्ग बेस है, लाइक F माइनस है, लाइक NH2 माइनस है, लाइक CH3 माइनस है. These are strong base है, पूर लिविंग ग्रुप है. लिविंग ग्रुप शुड बी पूर होना चाहिए. एंड दिस कंडीशन नंबर 1. कंडीशन नंबर 2. Condition number 2, reagent should be bulky. Reagent should be bulky. अच्छा, bulky reagent like tertiary aluminum propoxide गाने, tertiary potassium, tertiary butoxide गाने, reagent should be bulky होना चाहिए. And living group is also bulky. Living group also bulky. पूर होना चाहिए. लिविंग ग्रुप शुड बी बल्की होना चाहिए. शुड बी बल्की. अच्छा, మనం చెప్పుకున్నాం లివింగ్ గ్రూప్ బల్కీ అంటే NR3+ కానీ లైక్ SR2+ కానీ ఇవి లివింగ్ గ్రూప్ బల్కీ గ్రూప్స్ అంటే. ఇలాంటి గ్రూప్స్ ఉన్నప్పుడు దెన్ యు గో ఫర్ E1CB మెకానిజం, నథింగ్ బట్ Hoffman ఎలిమినేషన్ రియాక్షన్. వన్ సింపుల్ ఎగ్జాంపుల్ है. अच्छा, वन सिंपल एग्जांपल है. यहां से फ्लोरीन लिखा है, So in the presence of a reagent like a strong base, bulky reagent, I can go for bulky reagent. Or any alkalic OH also. Now ये पूर लिविंग ग्रुप है. आप देख लीजिए, पूर लिविंग ग्रुप है. दिस पूर लिविंग ग्रुप है. पूर लिविंग ग्रुप है, मतलब स्ट्रॉन्ग बेस है, पूर लिविंग ग्रुप है. नाउ सी द हाइड्रोजन, वेयर यू हैव टू रिमूव हाइड्रोजन फर्स्ट. बेस प्रोटॉन को एक्सट्रैक्ट करेगा. कहां से एक्सट्रैक्ट करेगा? प्रोटॉन को एक्सट्रैक्ट करेगा. ये भी सपोज देखो, ये भी हाइड्रोजन है,
ये भी हाइड्रोजन है, अच्छा ये भी हाइड्रोजन है। अच्छा बेस है, बेस यहां से प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट करेगा, यहां से प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट करेगा बेस, देन अच्छा ये बनेगा CH2 माइनस हो गया। अच्छा बिकॉज दिस प्राइमरी कार्बन है ना, प्राइमरी कार्बन है ना। अच्छा सम स्टूडेंट्स हैव डाउट सर वी शुड राइट लाइक दिस ना, some students have doubt sir, suppose I should write like this, this is carbon है ना, this is secondary carbon है। अच्छा when compared to primary carbon and secondary carbon is unstable, that's why I go for primary carbon है। and the last step में living group है, F minus is dehydroalgination, alcoholic which is dehydroalgination है, so removal of fluorine है। अच्छा F माइनस बाहर जाएंगे मतलब ये वाला ऐसा आएंगे, सो ये वाला क्या, ये आल्कीन बनेगा। अच्छा दिस इज अगेंस्ट सेजफ रूल, एंटी स्टेज, दिस कॉल्ड एंटी सेजफ रूल, नथिंग बट हॉफमैन एलिमिनेशन है। हाइड्रोजन एटम एलिमिनेटेड फ्रॉम बीटा वेयर मोर नंबर ऑफ हाइड्रोजन है, सो दिस बिकॉज़ फॉर्मेशन ऑफ कार्बन आयन इज पॉसिबल इन हॉफमैन एलिमिनेशन रिएक्शन, राइट। सो हॉफमैन एलिमिनेशन रिएक्शन, सेजफ एलिमिनेशन रिएक्शन, in brief in brief आप देख लीजिए, एलिमिनेशन वर्सेस सब्स्टिट्यूशन, एलिमिनेशन वर्सेस सब्स्टिट्यूशन। अच्छा वी कैन गो फॉर सिंपल थिंग है। अच्छा E2SN2 अच्छा E1SN1, अच्छा फाइनली E1C। अच्छा कंडीशंस है, याद करो कंडीशन याद करो। E2 के लिए मैंने क्या लिखता है, E2 के लिए एप्रोटिक सॉल्वेंट है, एप्रोटिक सॉल्वेंट है, स्ट्रॉन्ग बेस है डेल्टा। अच्छा एप्रोटिक सॉल्वेंट है, स्ट्रॉन्ग बेस है डेल्टा। अच्छा देखो प्राइमरी ग्रेटर देन सॉरी प्राइमरी लेस देन, सेकेंडरी लेस देन, टेरिशियरी। अच्छा इफ दिस कंडीशंस आर सैटिस्फाइड, दिस कंडीशंस वी कैन सी द गिवन एग्जांपल में दिस कंडीशंस है, दिस E2 मैकेनिज्म। अच्छा E1 के लिए क्या है, E1 के लिए क्या है, अच्छा E1 के लिए प्रोटिक सॉल्वेंट्स है, प्रोटिक सॉल्वेंट है, स्ट्रॉन्ग बेस है, डेल्टा है, बट ये टेरिशियरी ग्रेटर देन, सेकेंडरी ग्रेटर देन, प्राइमरी सेम है, टेरिशियरी ग्रेटर देन, सेकेंडरी ग्रेटर देन, प्राइमरी। अच्छा देखो प्रोटिक है, अप्रोटिक है, रिमेनिंग ऑलमोस्ट सिमिलर होंगे। ये ट्रांजिशन स्टेट इज पॉसिबल हियर। अच्छा ये कार्बोकैटायंस और इंटरमीडिएट है, ये कार्बोकैटायंस और इंटरमीडिएट है, कार्बोकैटायंस और इंटरमीडिएट है। अच्छा देखो दिस इज E1 है, कंडीशंस आर यू कैन सी E1 कंडीशन है। अच्छा SN2 के लिए, अच्छा SN2 के लिए देखो, SN2 के लिए एप्रोटिक सॉल्वेंट्स है, एप्रोटिक सॉल्वेंट्स है, SN2 के लिए एप्रोटिक सॉल्वेंट्स है, देखो एप्रोटिक सॉल्वेंट्स है, but here also strong base is required है, strong nucleophile is required है, but here also transition state is possible, but here primary greater than, secondary greater than, tertiary. Here we should not use any heat, we should not use any heat over here, we should not use any heat over here. अच्छा डिफरेंस देखो, ये डेल्टा है बट SN2 क्या है, E2 क्या है, हाउ टू डिस्टिंग्विश, सिंपल थिंग यू रिमेंबर। अच्छा नाउ देखो SN1 के लिए, SN के लिए अगेन प्रोटिक सॉरी ये प्रोटिक सॉल्वेंट नहीं, प्रोटिक सॉल्वेंट्स। अच्छा प्रोटिक सॉल्वेंट अच्छा SN2 एप्रोटिक सॉल्वेंट। नाउ SN1 मैकेनिज्म के लिए, SN1 मैकेनिज्म के लिए
अच्छा ये प्रोटिक सॉल्वेंट्स है, प्रोटिक सॉल्वेंट है। अच्छा माइल्ड न्यूक्लियोफाइल, mild nucleophile. Actually, here also intermediate compound is carbocation. Actually, here also delta. No, sorry, delta is not required over here. Delta is not required over here. Actually, here tertiary greater than, secondary greater than primary. Achha, last but not least is this is a E1 CB is very simple. E1 CB is a living group should be poor. Living group should be poor. पूर होना चाहिए। अच्छा बल्कि रिएजेंट, बल्कि रिएजेंट, अच्छा बल्कि लिविंग ग्रुप है, बल्कि लिविंग ग्रुप। अच्छा यार E1CB follows Hoffman elimination है, it follows Hoffman elimination reaction है, Hoffman elimination reaction है, Hoffman elimination reaction है। Whereas E2 and E1 both, sorry, E1 and E2 both follow Sage's elimination reaction. E1, E2 both follow Sage's elimination reaction. E1CB follows Hoffman elimination reactions. Achha, how to identify? You have to remember this particular point. It's basic points. E2 mechanism, SN2 mechanism, E1 mechanism, SN1 mechanism, E1CB mechanism. Simple का E chart चूसते मैं कर दूँ Okay, this is an elimination reaction versus substitution reactions are different. अच्छा, next class में we can discuss what is the nucleophilicity, what is the base, nucleophile and base, what is the difference, and what is the order of reactivity of nucleophilicity. We are going to discuss next class. Sure, thank you.